Ddechrau efo'r datganiad, felly mae'r carod yma yn cael ei recordio a bydd ar gael ar-lein yn ddyrach ymlaen. Os ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y carod nawr. Iawn, croeso i chi gyd i Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau yn Las Anabwlch ac yn rhithiol ar dydd Mercher Mawrth 2022. Croeso i chi gyd yma ar fore braf. A croeso i Sharon Wons, is-gadeirydd y Pwyllgor Safona, sy'n ymuno fo ni bore yma. A croeso i chi. A ni sydd i eitem 1, ymddiradau neu absenoldeb. Yna ni rywun? Oes, mae gyda ni Mr Payne Angel a Mr Iomi Ludwig Thompson. Iawn, diolch yn fawr. Sgyn rywun enw arall? Na. Diolch yn fawr iawn chi. A dyn, datgan diddordeb, sgyn rywun eisiau datgan diddordeb am unrhyw eitem sy'n ni drafod heddiw? Na, da ni gyd yn iawn efo'r yn rhithiol ffaith, da ni, diolch yn fawr iawn. A ni mlaen i eitem 3, y cofnodion. Cymryd bod pawb wedi cael cyfle gael yn nhw. Os ydy rhywun yn barod yma i gynnig bod nhw'n gywir? Cynnig, June yn cynnig, a Edgar yn eilio, a ti'n yn eilio. Diolch yn fawr iawn. Na ni, reit, ymlaen i gwaith y bora sy, a ni'r eitem 4, y daflen weithredu, a Iwan sy'n adrodd ar y daflen weithredu, so na i basio ymlaen i chi, Iwan. Ie, diolch yn fawr iawn. Fel chi dau eitem sydd ar y daflen weithredu. Mae'r eitem cyntaf aros, ond mi welwch chi o'r ail eitem a dudalen 10 bod hwnna'n dod ger bron chi heddiw yma, felly os ni'n cynnig, os yw'n cael ei fabwysiadu, os yw'r eitem yn cael ei fabwysiadu nes ymlaen, bod ni'n medru tynnu yr eitem yma o'r daflen weithredu. Na ni, o fod yn hapus fyna. Na ni, diolch Iwan. Na ni, a ni mlaen i eitem 5, felly, diweddariad y gyllideb 22-23, a Dafydd Edwards a David Williams sy'n adrodd i ni yn ôl ar eitem 5. So Dafydd, a basio fe llawr i chdi. Yna i, swift pass ymlaen i'r canolwr yma ar y dde i fi. Ie, mae'r adroddiad yma yn ddiweddariad ar gyllideb eleni, felly'n syml, jyst diweddariad chi'r addasiadau gyllideb eleni. Adrodd ar sefyllfa ariannol hyd at diwedd Chwefror, a wedyn dwi'n rhag amcan at lle fydden ni fynd diwedd Mawrth lle. Wedyn, sy'n ni'n ddwy, fel 1.3 yn enghraifft, mae'n dangos fod yr eithriant o llynau wedi ychwanegu'r gyllideb eleni. Wedyn, 1.4 a 1.5 mae hynna'n cyfeirio at grantiau cyfalaf sydd yn cynlluniau eleni a o flynyddoedd blaenorol. 1.4 enghraifft, mae arian cyfalaf wedi cael erbyn ers o gynlluniau 2022, mae hynna wedi cael i pasio ymlaen i flwyddyn yma a o bosib hynna'n pwylltio ymlaen eto i flwyddyn nesaf. Gwelwch chi o 1.6, grant ychwanegol arall wedi cael ei dderbyn eleni o jyst i 500,000. Mae hwnna'n gylchyn ar y cyd efo paciau cenedlaethol eraill a adalydd harddwch naturiol eithriadol lle mae'r parc yn gwynyddu ar hwnna. Wedyn 1.7, yn diweddar mis yma, da ni wedi derbyn cadarnhad o arian ychwanegol o dros 200,000, a wedyn mae hwn yn mynd i gyfrannu at gynlluniau sydd eisoes yn rhan o gynlluniau'r parc, a bydd y gobaith yn hwn yn gallu cael ei weithio ymlaen i fod yn nesaf hefyd i leihau'r diffyg da ni'n rhagweld. Mae tabl 10.1 yn rhoi rhyw bras amcan o'r sefyllfa. Bydd sylfaenol, wrth gwrs, be nath i benodi nôl Chwefror o llynedd. Mae'r golofn trosglwyddiad y cynt yn adlewyrchu diweddariad ffenlif nath gael ei roed yn Tachwedd. Wedyn y trosglwyddiadau newydd ydy rai sydd wedi cael ei addasu ers hynny. Welwch chi y ffigwr o 108,000 o fanna, mae hwnna mwy neu lai yn adlewyrchu effaith cyfnod ychwanegol o dros 84,000. Oherwydd effaith chwyddiant lle oedd y cyflogau llawer uwch yna oedd wedi i ragweld dechrau flwyddyn a hefyd llithiant o gynlluniau eraill. Symud ymlaen i Tyn, gyllideb cyfalaf. Mae hwnna jyst y syml i'r gyllideb cyfalaf o'r dechrau flwyddyn a y man addasiadau sydd wedi cael ei wneud. Mae yna lot o gynlluniau cyfalaf wedi cael ei weithredu ar eleni o ddim yn y gyllideb wreiddiol, neu sôn am dros 30 o gynlluniau lle mae'n warant fod angen nhw, felly dydy hynna'n di
cael ei manylu ar y fanna. A wrth gwrs rhag amcan ydi o felly manylu ar hynna. Wedyn yn pwynt 4, sef sefyllfa ragweledu ar gyfer gweddill eleni. Mae'r colofn rhag amcan diwedd flwyddyn yna ryw rhag amcan felly dyn ni'n disgwyl bod o ran yr rywydd corfforaethol o'r rheoli tir erbyn diwedd y flwyddyn. Gwrs rhag amcan ydy hyn, mae pethau'n gallu newid, ond dilyn sgyrsiau efo'r penaethiad a lle maen nhw'n gweld ti erbyn diwedd y flwyddyn, mae hwnna yn lle dyn ni'n bod erbyn diwedd y flwyddyn. Pedwar pwynt 2, so mae hwn rili roid yn crynhoi ni. Erbyn diwedd eleni, dyn ni'n erbyn hyn disgwyl gweld gwardiad bach o bron 20,000. Yn ôl Tachwedd, os ydych chi'n cofio, oedd yr rhag amcan yn edrych ar ddiffyg o dros 80,000 dwi'n meddwl. Y prif reswm mae hynna wedi newid ydy un oherwydd llog banc. Mae fydd chwyddiant, wrth gwrs, mae ffioedd ffrog wedi cynyddu'n sylweddol. Felly, dyma oedd y rhag amcan ar y pryd yn bath 20,000 ychwanegol, ond da ni dros 50,000 yn barod eleni, a disgwyl dros 70,000 o incwm ffrog, sy'n mynd peth da o'r chwyddiant, wrth gwrs. Mae gweddill gwarged yn deillio o benawd y cyllideb lle mae yna lot o swyddi wedi bod y wag, a mae hynny wedi cyfrannu lot at y wedi gwir. Yn ôl 4.3 ymlaen, mae yna fanylder fwy ar y gwahanol wasanaethau a sy'n rhoi manylder i chi o'r gorwariant i tanwariant oedd fewn hynny. Yr un cyntaf yn 4.3 wrth gwrs yw plas tan y bwlch. Mae'r ffigurau yna dal yn siredig ar adroddiad gwneud gan Zara yn ddiweddar. Mae o dal o gwmpas eitha agos ati dwi'n meddwl, ond y gwaith ydy fydd o chydig y llain hynny, felly dwi'n mynd gweld y mor drwg gobeithio. Meysydd parcio, wrth gwrs, perfformiad hynny bod y dda iawn efo incwm lot o'ch ben y targed. Yn anffodus, dydy hwnna ddim i gyd yn gallu cael ei gymryd fel gwarged oherwydd sefyllfa gwasanaeth eraill, megis eiddo, cyflwyster ymwelwyr a casglu sgwriel lle mae'n o'r wariant. Felly, mae'n anodd rhag gweld be fydd y gwir gwarged y fanna, ond bydd o'n chydig i gyfrannu sydd i chi. Na'r all amlwg treulad gwerthfawraethol, fydd o'r wariant o fanna yn bennaw oherwydd ffiodd archwilio. Mae'r nod chi'n gwybod cyfrifon 21-22 dal heb gau, wedyn mae'n archwilio lot o waith ychwanegol o hynna. Ffiodd ychwanegol wedi cyfrannu esgor wariant o fanna. Fel wedi crybwyll eisoes, nwch chi weld bod wedi nodi yn erbyn wadeiniad munud y cyhoeddus y tîm yr wyddfa, bod yna dan wariant sylweddol o fanna. Hwna gyd yn deillio dan wariant ar swyddi bod y wag yn ystod y flwyddyn, staff ar mamolaeth ac yn y blaen a swyddi heb llenwi. Dyn o 4.4, ochr cynllunio rheoli tir. Prif yn y fanna cynllunio, lle wedi nodi disgwyl tan wariant sylweddol fanna. Mae hyn eto yn arbedion sy'n deillio o elfen o staffio, lle mae yna swyddi bod y wag yn ystod y flwyddyn, mae yna swydd pennaeth bod y wag, felly sôn am 2 swydd fanna sy'n rhannu lot o'r arbediad. Un enghraifft fanna ydy lle mae yna i'r arbediad ddim yn mynd i gael i wreddu lenyn i gyd, mae yna lwythiad sy'n mynd i gael mynd ymlaen o'r nesaf ac i drio gisio datrys y bwlif ar staffio sy'n bod o fanna a ffeithio'r strwythyr cynllunio o flwyddyn nesaf ymlaen. Yr ysgwrn, lle mae rhaid i chi'n ymwybodol o arbed yn y wasg i ddoi, yn y dili post. Nodi'r sefyllfa yna. Prif reswm o'r gorwariant yn yr ysgwrn ydy mae'r targed incwm diom wedi cael ei addasu ers rhai blynyddoedd, felly mae'r diffyg incwm yn cyfrannu lot ar hynna. O ran ochr gwariant, mae hwnna'n deillio'n bennaf o system gwrsogi problemau wedi bod, wedi mynd i garo gwario i addasu hwnna. A wedyn, wrth gwrs, tan bod y system yna ddim mewn defnydd, ond yna lot wariant llawer uwch ar nwy, sydd fel chi'n gwybod wedi cynyddu lot eleni. 4.6, dwi wedi crybwyll yn eisoes, lle roedd yr darpariaeth fuddiol o 400 ar ben cyflogaeth llynedd i gwrdd y chwyddiant ddim yn ddigonol. Mae 84,000 yn ychwanegol wedi cael ei ddefnyddio i gwrdd ar bwlch yna. 4.7 llog eisoes wedi crybwyll yn roedd y targed wreiddiol dim ond yn 8,000, rhag amcan Tachwedd yn 20,000 ar ei benno, ond mae hyd yn hyn mae yna 51,000 o log wedi dderbyn gyda disgwyl jyst 20 arall. Mae hwnna'n galanogol iawn.
Wedyn y 4.8, mae hwn jyst yn manylu ar y prif wariant ar y cynlluniau cyfalaf, sef hynny sydd wedi mae'r gwariant uchaf arnyn nhw, sydd yma eleni. Wedyn 4.9, jyst rhag amcan ydy un o'r gwariant ar y cynlluniau bydd diwedd y flwyddyn. Mae hyn yn ffigur o brath wrth gwrs sy'n gallu newid. Mae lot o cynlluniau yma. Dyn nhw'n gynlluniau sy'n benodol o gyfer eleni, maen nhw'n gynllunio o flynyddoedd blaenorol, felly dos nam terfyn amser penodol, felly mae'n bosib lot o hein y llithro a'r gwariant yn llai o fynd diwedd. A pwynt 5, jyst lle mae angen manylu ar unrhyw drosglwyddiadau sylweddol yn y cyllideb. A'r unig un i nodi fan'na ydy symud 70,000 o un cynllun cyfalaf i llall. A wedyn, jyst gobeithio nhw'n chi erbyn yr adroddiad yma sy'n nodi'r sefyllfa ariannol diweddaraf ar gyfer eleni. Diolch yn fawr iawn, diolch yn fawr am adroddiad. Diolch am eich gwaith chi efo'r cyllid. Mae'n amser goddyrus sy'n arian dod i mewn i'r munud. Wlad i gyd, yn Brydain i gyd. Sgen i ryw gwestiwn, sylw? Mae pobl yn cywio fyny, na i ddweud gair ta gadeirydd, ie. Mae pobl eraill yn meddwl am gwestiwn, na i ddweud gair. O, diolch Dafydd. Oce, diolch Dafydd. Yn gyntaf, fatha chi, diolch i David. Mae wedi camu'r bwlch yn absolwnteb mae Mola Sian a wedi gwneud gwaith rhagorol yn y cyfnod anodd iawn yma. Ni'n licio ategu'r diolch gan y cadeirydd yma lly. O'n i wedi sgwennu diolch cyn o'r geg, ond ia, mae o'n diwdd ydi. Gwybodaeth i'r adroddiad yma ger bron heddiw. Diweddaru chi am leni sy'n bron ag orffan dydi. Da ni 22-23 yn dod i ben mewn rhyw wsos lly. Ond mae yna symudiadau yma ers, dwi'n meddwl, Tachwedd oedd yr adroddiad diweddariad dwytha lly. Ac y prif diweddariadau sy'n wahanol ers hynny, dwi'n meddwl, bydd gwariant llai ar y swyddi gwag di rhewi yn ystod y flwyddyn. Ac yn ail, bod y llog yn gynyddol uwch, da ni wedi gallu denu llog uwch, sawl corff arall, mae jyst llogad di mynd i fyny sy'n taro bobl yma'r geisiau felly, ond sydd rhywun efo rhywun o cash flow in hand, mae o'n helpu bod ni'n gallu cael rhywun o log i fewn. Dyn, mae hwn 11 mis i fewn i'r flwyddyn, o'i cwys bach i chi wan, ti'n cael ataf. Sawl mis sy'n mewn blwyddyn cyfrifydd? 10. 11. Ac y John? 3. 3, cos da ni dal i gyfri yr gwariant ar ôl y flwyddyn yn ystod Ebrill a Mai weithiau. Da ni'n gwario erbyn yr hen flwyddyn a daflu fo nôl. So mae yna, mond rwsos i ar ôl, mae yna dipyn o wario am gael ei acrwio yn ystod y cyfnod yna. Wedyn, mi fydd yna gyfla am ryw pwynt bach. Ond dwi'n meddwl bod y sefyllfa'n deg deud erbyn wwan, does am surprises mawr arall i ddod a bod ni am orffan mewn lle reit dda. Mae'r sefyllfa am 23-24 sydd ddim dan sylw yma. Mae hwnna chydig bach, wel, ar sysegaeth ariannol hir dymor, mae dal yn heriol. Ond mae grantiau fel mae'r Prif Weithredwr di adrodd o blaen, mae grantiau un tro yn lleddfu'r boen yn y tymor byr yn ystod y flwyddyn sydd ddod beth bynnag. Wedyn, mae hynny eto nid am fwy heriol i David fel y cyfrifydd i roed y gyllideb a sy'n gwybod am flwyddyn nesaf. Dwi'n trio cael yn pen ar ond yn ei gyd ar hyn o bryd a eisiau mynd ymlaen i gael cyfrifon hefyd. Ond na, mae sefyllfa'n ddigon boddhal o ran y flwyddyn sydd yn dod i derfyn. Diolch yn fawr iawn, Dafydd, a diolch i David, diolch yn fawr. John Pyw. Diolch yn iawn, a diolch i bawb am y gwaith wedi gwneud. Da ni'n gwybod Plas wedi bod yn ddraen ar y gyllideb ers blynyddoedd, ond mae'n edrych yn debyg gweld bod yr ysgwr yn mynd i fod yn ddraen hefyd. 32,000 eleni o ddiffyg. Be fydd o flwyddyn nesaf, be fydd o flwyddyn wedyn. Dwi wedi gofyn ers 2 blynyddoedd, a oes yna gynllun 5 mlynedd ariannol i'r ysgwrn. Fi dal ddim wedi cael ddyn cynllun 5 mlynedd. Mae'r rhaid i chi gael cynllun i weld, a ydych chi'n rhoi pethau, os oes rhyw chydig waniad, ydych chi'n rhoi hwnna fewn y projections. Y busnes ni'n rhedeg, edra ddim cymryd y llefydd yma ac rhedeg na'r golled a fod o'n ddraen ar bethau eraill. Mae'r rhaid i hain sefyll ar ben ei hunain. Dwi'n gofyn eto gai, plis, edrych mewn i gynllun 5 mlynedd i'r ysgwrn yn y 5 mlynedd nesaf. Diolch, John. Eisiau fi ddod fewn ar hwnna?
John, mae yna rhyw fath o gynllun busnes yna, ond dydy o'n 5, mae'n 2. Mae wrach fod rhan o'r diffyg gweledol i lawr i fi, oherwydd bod ni mewn sefyllfa lle o Llywodraeth Cymru wedi gaddo arian revenue i ni, i redeg yr ysgwrn. Mae'n gweld llawer o bwynt o danos bod ni'n gallu rhedeg yr ysgwrn yn gyffyrddus o fewn gyllideb. Felly mae o yn danos colled mwyn gael y neges drosodd i Llywodraeth Cymru. A da ni wedi cael trafodaethau efo sawl gwneudod, a maen nhw gyd wedi dweud, ia, mae yna arian ar gael, ond di'r byth yn dŵad. Mae'n fater ar ôl lenni, dwi'n meddwl, yn ei ailosod y gwybodaeth yn gywir i'r ysgwrn, yn fath o bob un gwasanaeth arall. Mae gennym ni arian eitha sylweddol gefn unigryw i'r ysgwrn, oherwydd bod yr ysgwrn wedi gwneud mor dda yn y 2-4 mlynedd cyntaf. Oedden ni'n gwybod fysa yna ddisgyn i ffwrdd yn digwydd ar ôl y cyfnod yma. Mae cyfnod Covid wedi gwneud o'n waith, ond mae yna iomi efo cynlluniau eitha pendant i symud ymlaen efo hwnna. So mi fydd hwnna, John, yn dod i'r aelodau fel yn rhan o adroddiad blynyddol ar ysgwrn. Iawn. Ie, jyst don ôl arna, oedd yn digwydd pasio dydd Sul, dwi'n gwylio Plas Amlwch, oedd yr Oakley yn absolutely packed. Oedd o'r ben y gwair bob man, bendigedig, fod Covid. Wel, pam na fedra ni ddenu, i fi, mae Plas Amlwch llawer iawn eisiau lle nag ydy'r Oakley, cos mae hwnna mewn twll. Mae'n rhywbeth yn anghywir yn y sefyllfa na fod rhywun preifat yn gallu gwneud, ond ydy awdurdod methu gwneud yr unig peth. Diolch ti, John. Fawr. Jo, dyn ni sa? Thank you. A similar vein to John. Obviously, we're losing worrying amounts of money from Plastan a Bulk. Is it ever going to be offloaded? Iwan? Rhywbeth ydw i dweud yna, da ni'n cyfarfod fel bwrdd Plas ar ôl yr pwyllgor yma. Da ni'n ystyried bob yn opsiwn ar hyn o bryd. Felly... Sorry, oce. Yr unig beth yna dweud ydy, da ni'n cyfarfod fel bwrdd Plas ar ôl y pwyllgor yma. Mi fydda ni fel rhan o'r trafodaethau yna yn trafod ac yn ystyried bob un opsiwn ar gyfer dyfodol y Plas. Diolch Iwan. Iawn, Jo? Hapus o'r ymateb, Jo? Ynddi, dwi'n cymryd bod ti. John, Edgar a dyn Jonathan wedyn. Ia, mae'n edrych yn dda, fel y gymau, a gymryd fydd yn reit agos ar ddiwedd y mis. Dwi'n gofio fydd yn ei wneud ar wahân i derbyn ar y gymhelliad, a dwi'n cynnig hynny. Diolch. A ni mlaen, mae yna un o ddau eisiau siarad eto, wedyn da ni, diolch Edgar. Jonathan? Ia, diolch. Just yn sydyn iawn, just dod nôl ar pwynt John. Ia, mi fydd yna adroddiad yn dod ger bron yr pwyllgor, yr awdurdod sy'n ei bach mwy o fanylder ar cynllun yr ysgwrn yn y blynyddoedd nesaf. Dwi'n meddwl oedd un o'r erthyglau yn y wasg ddoe yn gam arweiniol o ran I gynnwys. Mae'n pwysig pigo hynna I fyny. A hefyd, dwi'n meddwl mae gen ni gyfrifoldeb hefyd. Eithon ni wrach mynd i'r wasg I ddathlu y pethau arbennig sydd yn digwydd yn yr ysgwrn. Os ydych chi'n darllen yr erthygl yna am yr ysgwrn ddoe yn y Daily Post, diolch yn helpu ni o ran mynd allan, da ni'n trio denu swyddi I fewn, da ni'n recrwtio ar hyn o bryd, diolch yn helpu ar hynna, a mae yna bethau arbennig o dda'n digwydd yna. Os ydych chi'n edrych ar lle oedd yr ysgwrn syth ar ôl Covid, lle oedd yn edrych yn eitha negyddol ar y lle, mae'r ffigurau wedi codi yn sylweddol yn y flwyddyn dwytha. Da ni'n eitha hyderus bydd yna godiad pellach eto y flwyddyn yma. Mi fydd yr arddangosfa geiriau diflynedig, dwi'n meddwl bydd hwnna'n rhywbeth arbennig da ni weld yna flwyddyn yma. Felly mae lot o bethau positif yn digwydd yna hefyd, a wrach mae yna gyfrifoldeb arno ni I ddathlu hynna ac I wneud y fwyaf o hynna. Dwi ddim yn poeni yn ormodol am yr ysgwrn yn ydych yn dilyn beth oedd Emyr yn gynt hefyd. Felly
Mae fyny iddyn ni ddangos hynna ac yn fod yn cadarnhaol am hynna ac da ni gyd yn gwybod lle mor arbennig ydi o, dio ddim yn mynd i fod yn Alton Towers byth a denu filoedd o bobl fewn, atyniad chydig bach wahanol ydi o, ond jyst bwysig bod mi'n cyfleu hynna i chi. Diolch. Diolch, Jonathan. Wedyn, da ni diolch, Jonathan. Anwen? Diolch, Mr Cadeirydd. Fel ti'n gwybod, Elwen, gas i a chdi alwad gyn y BBC pnawn di sydd o bob diwrnod sio gofyn sa'n ni'n gwneud cyfweliad borad dy llun am yr ysgwr. Ac pan i ddechrau'n dweud, da ni'n hyd yn oed trafod yr ysgwr yn barc medda fi, os na'n fasiwn beth sy'n bod. Ac yna si dwi ddim ar fi wrthod wneud cyfweliad efo nhw, tan o'n i'n cael mwy o gas i alwad ffôn borad dy llun wedyn, wedi ddath gyn un arall ac am wrthod. Dwi'n yn gwybod ys lle mae rhywun yn sefyll i wneud cyfweliad wwan. Dwi'n gwybod bod Ioan di cysylltu ddoedd rhywun ar rhywbeth i alwad o. Dwi eisiau ffordd fan o'n dyma. Dwi'n bari chdi wneud cyfweliad ros i ddim byd ar y radio. Dwi siŵr wneud ymwyr godi pwynt na i fyny ni wan am dwi'n siŵr. Ia, nes i alwad rhan dy sydd hefyd. Nes i drafod o drwad, nes i ofyn ar be o'n nhw'n seilio i erthygl. Ar i mi o felly nhw wedi cael y cwestiwn. Ac oedd y ddogfen nath nhw'n gyfeirio allan o ddyddiau. So nath nhw'n gytuno bod nhw ddim stori, ond ac yn ddod y llun, ond nhw wedi rhedeg y stori pryn bynnag. A wedyn o'r rhaid ni ymateb, felly nath Naomi fi a John gael yn pennat yn gilydd, a nath Naomi neu cyfweliad da iawn. Do, glos i hwnnw. Do. Ac o'n i'n teimlo, John, y beth oedd yn y Daily Post ddoe am o'n gam arweiniol ofnadwy dda. Iawn, diolch yn ymwyr. Diolch yn unig gan gyntaf neu Mae iawn. Mae iawn. I bob ewis. Ia, yn sy'n ni'n yma wan, diolch am siarad. Mi oedd yn mwy i mewn pwyllgor sydd fach ddau yn dod i tyn o fi eistedd y swyddogion yn eistedd ar y ffedau. Dwi'n bod Ar yr un her gyllidol o hwnnw. ar y her gyllidol. Ddim wedi galw hwnnw eto. O, na fo, dwi'n mynd i methu. Oherwydd bod ni eisiau cael cyfarfod bwrdd y plas gyntaf, achos mae os o'r aelodau'n gymryd ar y plas yn cael effaith mawr ar be arall sy'n ei wneud. Iawn. Diolch yn fawr. Mae Helen eisiau dod i mewn, dwi'n meddwl. Helen? Diolch. Jyst ar pwynt Anwen o ran yr elfen cyfathrebu a'r holl straeon sydd wedi bod yn y wasg yn y dyddiau dwytha. Croeso fawr i chi. Os da chi'n gael galwad gen y wasg, jyst pasiwch nhw ymlaen sydd iddyn ni yn y tîm cyfathrebu ac nawn ni delio efo nhw, achos maen nhw'n gallu bod yn ofnadwy efo trio cael ymateb yn syth bein, ac mae'r tîm yn gallu helpu o'r ochr yna i ffeindio allan yn union beth yw'r stori maen nhw'n chwilio am. Dwi'n meddwl y pwynt arall i wneud ydy mae dipyn o'r straeon wedi cael eu codi o'r papura, ac camddealltwriaeth o ran sut mae profile risg yn gweithio, camdehongli beth sydd wedi cael ei roed yn y papura. So mae'r tîm wedi bod yn brysur iawn dros yr 2 diwrnod dwytha yn trio cael erthyglau di cywiro ac yn y blaen, ond y trafferth ydy unwaith mae stori allan yna. Mae'r stori allan yna dydy. Ond nawn ni wneud yn gorau i trio taclus o fyny'r llanast. Diolch. Diolch fawr, Elen. Diolch fawr. Iawn, mae'n anodd dweud efo'r cyfryngau weithiau, rhaid ni gydweithio fo nhw a gwneud yn gorau ar ran y parc. Yr argymelliad ydy, derbyn ar troi ymwyr. Ga i jyst yn un pwynt ar fformat yma. Dyn ni wedi hen arfer bellach fel arian diwedd flwyddyn i'r awdurdod, a mae hwnna'n mynd i'r reserfa ni. Oherwydd bod setliad ni yn wael, sef fflat am 4 blynedd, mae yna ddealltwriaeth chwarae teg gan y swyddogion a'r gwneudog i helpu ni allan fel nhw'n gallu. A y ffordd maen nhw wedi gwneud o lenni ydy, fel ydych chi'n gweld yn paragraff 1.7, da ni wedi cael 200,000 galwad ar revenue.
Da ni newydd gael 30,000, wel, bydd yn hitio'n wrthos yma, yn ddianod ar refeniw. Dealltwriaeth ydy bod ni'n iwsio'r arian yna i ymateb i her flwyddyn nesaf. Rhwng y ddau nawr, mae'n gwneud ni £250,000 llai o her. Mae'n ffordd bach nyrfys i redeg awdurdod. Fyny ar rhywbeth diwedd flwyddyn ariannol yma yn rhedeg flwyddyn nesaf. Felly mae o'n bwysig wedyn bod chi yn aelodau deall sut da ni'n defnyddio'n reserfa, ond mae o'n hir yn tynnu pwyso o ddarn ni fel awdurdod gael yr grantiau yma. Munud ola wrach, ond mae o'n wir yn osgoi brynu fwy o ddoriadau sy'n rhoi. So, jyst y dealltwriaeth yna, os ydych chi'n darllen y drwyddedau yma am y 2 darn yn nesaf, ydych chi'n wahanol. Dwi'n ni'n gywir dweud? A yn anffodus fydd o'n edrach fatha bod ni'n eistedd ar cael carian diwedd blwyddyn illa hefyd, ond gwirionedd ydy, dyn angen hwnnw y bwrpas rhedeg y sioe flwyddyn nesaf. Gwr chi. Edgar? Jyst un pwynt arall yn deall oedd, a dwi'n dweud bob tro yn cyfarfod, jyst mor bwysig ydy pres wrth gefn. Im bod o gynno ni ar gyfer flwyddyn nesaf, ond hefyd, da ni mewn lle wan, da ni gael slog dan o hefyd. So, felly, beidio gael y slog a beidio gael y godiad mewn costas. Diolch, Edgar. Diolch. Mae Edgar di derbyn bod ni'n derbyn yr argymelliad. Pawb yn hapus fe yna? Na ni, dim pawb yn gytun. Diolch yn fawr iawn i chi, a diolch i'r tîm gyllid eto. Diolch yn fawr iawn. Na ni, ymlaen i eitem 6 wan, profil risg yr awdurdod. A Iwan, di sy'n mor bwnc mae ia? Ie, diolch yn fawr iawn. Ond fel yn y cefndir, dwi wedi gosod allan, dwi wedi cael hanes, sef, da ni wedi cael risgiau sy'n gwynebu'r awdurdod, da ni wedi cael ei rhannu i 3 categori, sef uchel, canolig a isa. A wedyn yn paragraff 1.2 ymlaen, wedi roed fath o penodeb o'r newidiadau sydd wedi digwydd ers y tro dwytha ydy ystyried profil risg, sef yn cyfarfod yr awdurdod ar yr 15 o Dachwedd. Felly mae hwn yn adroddiad sydd yn dod gan y Pwyllgor Perfformiad Adnoddau yn rheolaidd, a wedyn mae'n cael ei adrodd ar ymlynyddol i'r awdurdod. Mi welwch chi bod ni'n cynnig bod risg 13 cael ei dynnu i ffwrdd oherwydd bod ni bellach fel gwlad mewn sefyllfa Covid sefydlog. Ond da ni hefyd wedi nodi bod modd symud o i yn ôl ar y cofrestr risg os ydy'r sefyllfa yn newid ar sefyllfa yn gweithygu. Mae un sydd yn pysychu am bod yn gael Covid. Dwi yn glir gyda llaw. Iawn. Mae Dr Edgar yn dod â diod i chi wan. Diolch yn fawr. Diolch i chi. Da ni hefyd yn paragraff 1.5 awgrymu bod risg 5 yn symud o risg uchel i risg canolig. Ac yn welwch chi hefyd ar y tabl yn 1.6 efo targed cynhyrchu incwm pas yn y bwlch. Mae risg yna yn ymwneud wedi cynyddu a felly mae yna saith, mi welwch chi, yn yr atodiad bod yna saith yn dangos directional travel i'r risg yna wedi cynyddu. Bod yr incwm wedi cynyddu yn ystod y flwyddyn, mae'n wir deud efo'r chwyddiant sylweddol sy'n gwneud y wlad efo costa ynni, costa gresogi, bod hynna wedi dyrru mwy na'r incwm. Felly, fel sydd wedi cael ei adrodd yn flaenorol, mae sefyllfa'r achos chydig bach yn well na gyroedd i chydig o fisoedd yn ôl. Ond safbwynt i, mae risg yna a mae risg yn un sylweddol ac yn rhywbeth mi fydda ni fel
bwrdd yn gafod nes yma heddiw. Felly, argymhelliad ydy bod chi yn dileu risg 13, sef effaith Covid-19 ar y parc cenedlaethol ac ar waith fel awdurdod o'r gofrestr risg, ac fel arall yn nodi cynnwys yr adroddiad yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch Iwan, diolch yn fawr iawn. Os gen i ryw sylw neu cwestiwn, Tim? Mae gen i 2 pwynt fyswn i'n gwneud. Un ydy ar plas tan y bwlch. Mae rhaid i ddweud, dwi'n meddwl ddylsa'r risg na bod mae'r mwy eang na jyst incwm a'r cynledwyaeth ariannol o holl sefyllfa ar blas tan y bwlch. Dwi'n meddwl mae rhaid i ni tynnu hwnna mewn i'r risg i hun yn meddwl fi. Fysa'n lech i considero hwnna. A jyst rhywbeth arall, jyst rhywbeth dwi wedi meddwl, ar 13, yr un sy'n cynnwys Covid ar hyn o bryd, fysa o'n werth ei hangi hwnna i cynnwys pethau fel pandemic flu a traed y gennau a bethau fel yna i gadw mewn na tymor hir. Oherwydd ddylsyn ni bod yn rheoli'r risg o rhywbeth fel yna yn tymor hir. Mae Covid wedi digwydd yn diweddar, a wedi cael traed y gennau yn y blynyddoedd cyn hynny. Mae yna potentially pandemic flu rhywbryd yn y dyfodol, a mae'r rheoli'r risg ma'n rhywbeth i falle ddylsyn ni bod yn meddwl amdano tymor hir. Dwi'n conteg, Tim, Iwan? Ia, dwi'n mynd sa be fydden ni'n gwneud fel awdurdod. Tabu risg felly. Systemau yn fath o'r peth. Mae gynnon ni Discovery Disaster Recovery Strategy, sy'n gallu i hangi hwnna'n gael pandemig. Mae yna 2 fath o pandemig, does y pandemig sy'n effeithio bobl a'r pandemig sy'n effeithio anifeiliaid neu bwyd gwyll. Dwi'n siŵr beth i'n meddwl amdano. Dwi'n mewn iddo, ia. Dwi'n cywydd y fach yna, ia. Iawn, diolch Tim. Ydy rhywun arall ar ryw sylwad? Sori, os gydyn nhw efo mater allan o bwrdd i efo Tim, mae yna risg o sgwrs yn 17. Sicrhau dyfodol tymor hir i blas tan y bwrdd sydd yn ymwneud ar materion eraill wrach. So mae yna risg i 2 yn uchel. Mae risg i 17 chydig yn is, os mae gen i fwy amser i delio efo. Ond mae yna 2 elfen i risg, mae Tim yn hollol gywir. Ond mae yn o'n i wedi methu 17 yn ddiheddol. Dwi'n meddwl, dwi'n poeni'n yn gyffredinol am risg o'r sefyllfa yma. Diolch Tim. Iawn, wedyn ni pawb ddangos bod nhw'n hapus o'r amgymhelliad. Pawb yn cytun. Iawn, diolch fawr iawn i chi. Diolch, a dyn ni mlaen i eitem rhif 7 rwan. Strategaeth hybu'r Gymraeg a croeso i Bethan roed adroddiad yr eitem a'r mater yma. Croeso Bethan. Diolch yn fawr iawn i chi. I'r rhai o'ch chi oedd yn bresennol yn y gweithgor aelodau yn ôl y mis Rhagfyr, fyddwch chi'n cofio gweld y drafft o'r strategaeth yma. Fe welwch chi o'r adroddiad blaen fod y strategaeth wedi bod allan am ymgynghoriad cyhoeddus ers hynny, ac mae grŵp lliwio wedi ymgynnull ac wedi ystyried yr ymatebion derbynwyd a wedi cytuno ar rhai fan newidiadau i'r strategaeth. Felly dyma i chi gyflwyno'r strategaeth terfynol i chi. Hoffwn i ddiolch ar y pwynt yma, cymryd y cyfle i diolch i aelodau grŵp lliwio am ei mewnbwn yn y broses o gynhyrchu'r strategaeth yma. Felly, na ddim deud i mwy, mae'r gwybodaeth i gyd yn yr adroddiad am y strategaeth ynghlwm. Dwi'n hapus i dderbyn unrhyw awgrymiadau, sylwadau neu gwestiynau sydd gennych chi, ond fel arall, fe welwch chi, yr argymhelliad ydy i gymeradwyo'r strategaeth ac i ni gyhoeddi fo ar ein gwefan. Diolch. Diolch Bethan, a diolch am y gwaith sydd wedi mynd mewn i'r ddogfenna swmpus yma, a mae'n hanfodol bod ni'n hybu'r iaith Gymraeg yn yn ardal ni, ofnadwy bwysig ag o fewn y parc. Sgyn ni rywun gwestiwn i Bethan? Dwi'n meddwl bod Kim i fyny gynta a Tim wedyn, ia? Hi Bethan, ia,
Ia, Chris, diolch. O'n i jyst eisiau pigo fyny wbeth sydyn. Nes i sylwi ar neithiwr ar tudalen 19. Da ni'n dweud sefydlu'r Gymraeg fel iaith busnes, ond yn Saesneg mae'n dweud to normalise Welsh as a language of business. So dwi'n gwybod ydy'r normalise yn cyd-fynd â sefydlu. Dyle hwnna fod yn establish? Dwi'n gwybod mae'n pawb arall feddwl. Ethan, ti'n nôl i mewn? Ia, allan ni ail-edrych ar geiriad yna ac fydrai holi Catrin allan o rhan cyfieithu beth sa'n addas, ond ia, dwi derbyn mae chydig bach o wahanol o ddiffiniad yn y Gymraeg a Saesneg. Ia, jyst dwi'n gwybod, nes i eisiau gofio fyny mewn, dwi'n gwybod os di normalise gair cywir, dwi'n siŵr. Iawn. Diolch, Bethan. Iawn, diolch. Diolch, Kim. Diolch, Bethan, am y tab. Tim, Lisa? Sori, Tim. Sori, cam allu rhywbeth. Dwi'n gwneud, Tim, o'n i'n meddwl eisiau deud gair amdano fo. So, mae hwn yn swmpus iawn ac dwi'n licio fo fawr iawn. Hanfodol bwysig i raid Gymraeg eto, mae eisiau pwysleisio yna, 100%. Yr argymelliad ydy cymradwyo strategaeth hybu'r Gymraeg ynglwm ac awdurdodi'r pennaeth gweinyddol a gofal cwsmar i cyhoeddi ar wefan yr awdurdod. So, i pawb ddangos i gymeradwyo, os gwelwch yn dda? Gario pawb yn gytu, pawb yn ymwybodol, ia, diolch yn fawr iawn. A diolch unwaith eto Bethan am y gwaith ar yr prosiect yna. Ymlaen i eitem 8, deddf rhydd gwybodaeth. A Bethan, chdi sy'n adrodd eto, ia? Ia, diolch yn fawr. Diolch Bethan, diolch yn fawr. Iawn, so dyma'r adroddiad blynyddol sy'n amlinellu'r ceisiadau daeth i lawr llynydd trwy'r deddf rhydd gwybodaeth ac rheoliad gwybodaeth amgylcheddol. Fe welwch chi manylion yn yr adroddiad ar y math o geisiadau dderbyniwyd a sydd gafon nhw eu trin ag ati. Unwaith eto, dwi'n hapus i dderbyn unrhyw gwestiynau sgynnoch chi neu sylwadau sydd gennych chi. Fel arall, fe welwch chi mae gwybodaeth i chi yw'r adroddiad yn unig a felly nodi'r cynnwys ydy'r argymhelliad. Diolch. Diolch Bethan. Os gen rhywun rhyw sylwad neu cwestiwn? Pawb yn hapus efo hwnna? So, gwybod da eisiau gwneud ydy derbyn yr argymhelliad yn yr mater yma, ynde? Diolch yn fawr. Na ni. Oce, pawb yn gytun, pawb yn godi llaw. Diolch yn fawr. Na ni. Reit, na ni. Diolch yn fawr iawn. Na ni mlaen i eitem rhif 9. Adroddiad blynyddol ar gyfer blwyddyn 2022, dangosyddion perfformiadau strategaeth, cyfarthrebu ac ymgysylltu. A croeso Helen i adrodd ar y pwnc yma, diolch. Diolch yn fawr. Ie, so yr adroddiad blynyddol di hwn ar targedau yn y strategaeth ymgysylltu a chyfathrebu. So mae'r strategaeth gafodd ei sefydlu yn 2021 yn gosod allan sut da ni'n cyfathrebu ac ymgysylltu efo'n llys genhadon ni. Jyst rhoi bach o cefndir i chi o ran pwrpas y strategaeth gafodd ei sefydlu 2021. So be da ni'n trio wneud ydy gael pobl i ddall mwy am y rhinwedd arbennig. Enghraifft, un o'r rhinwedd arbennig y parc ydy'r iaith Gymraeg. Felly yn y ffordd da ni'n cyfathrebu ac ymgysylltu efo pobl, sut da ni'n gael nhw i ddall yn fwy fod yr iaith Cymraeg yn rhan arbennig o'r parc cenedlaethol, yn enwedig o'r ochr ymwelwyr. Da ni'n edrych ar adeiladu perthynas efo partneriaid a rhanddeiliaid ni drwy'r ffordd da ni'n cyfathrebu ac ymgysylltu. Da ni hefyd yn edrych ar adeiladu ar dealltwriaeth o be ydy'r parc a be ydy'r heriau da ni'n gwynebu fel, effeithiau twristiaeth, effeithiau newid hinsawdd ac yn y blaen. Mae'r strategaeth hefyd yn rili bwysig o ran adeiladu enw da'r parc. Un esiampl o fyma enghraifft ydy, os mae pobl yn gweld yr awdurdod fel o ran enw da, yn rhywle sa nhw'n hoffi gweithio, mae hwnna wedyn yn denu fwy o pobl i weithio i'r parc. A mae hwn yn rhywbeth da ni wedi dechrau gweld dros yr blwyddyn dwytha, ydy pobl yn cyfweld efo ni ac yn dweud, dwi wedi gweld y gwaith da mae'r parc yn neud ac mae o'n mudiad dwi eisiau gweithio iddo fo. So mae'n gwneud gwahaniaeth o'r ochr yna. Da ni'n eisiau annog mwy o pobl hefyd i helpu ni ofalu am y parc, so jyst meddwl am sut mae pobl yn weld, sut mae pobl yn parchu'r ardal pan maen nhw'n dod yma,
os mae pobl yn fodlon gwirfoddoli i'r parc ac yn y blaen. So, just bach o kind of whistle-stop tour o beth sydd yn yr adroddiad yma. So fel dwi'n dweud, mae o'n adroddiad blynyddol. Da ni'n gosod targedau un hunan o fewn y strategaeth, a mae'r adroddiad yma yn dweud reit sut da ni'n neud yn erbyn y targedau. Da ni'n be da ni'n trio anelu am o ran y strategaeth newydd ydy fod ni'n rhoi mwy o ffocws ar sut da ni'n cyfathrebu. So, yn lle fod ni just yn wneud splurge o cyfathrebu pawb, da ni'n bod yn mwy targeted i'r cynulleidfaoedd da ni eisiau trio cyrraedd. Da ni wedi meddwl am sut da ni'n defnyddio'n adnoddau ni'n wahanol, boed o yr budget sgynny ni ar gyfer cyfathrebu, neu yr tîm cyfathrebu hunan, neu pawb arall sydd yn gweithio yn y parc, a llys genhodon da ni'n gallu defnyddio i gyfathrebu ar yn rhan ni. Pa sianela da ni'n defnyddio, so ydy'r pwyslais ar stori sydd yn y wasg, ydyn ni'n defnyddio Twitter, Facebook, yn amlwg mae pawb wedi bod yn clywed am TikTok yn yr wythnosau dwytha. Ag hefyd, da ni'n trio dod â pobl mwy fewn i'r stori. So yn lle fod ni jyst yn deud, dyma be mae'r parc yn neud, so dyma be sy'n bwysig, da ni'n trio dod â pobl i fewn iddo fo, achos dyna sut mae'n really helpu ymgysylltu efo pobl, pan mae pethau'n fwy personol a mae yna dipyn bach o stori a cyd-destun i'r peth. So just bach o headlines ynglyn â lle da ni o ran y targedau blwyddyn yma. So dwi'n meddwl y 5 peth swn i'n licio pwysleisio, really. Mae pethau di tyfu yn anferthol o pryd nathon ni dechrau wneud pethau'n wahanol yn 2019. So mae'r tîm ymgysylltu di gael ei sefydlu ers 4 mlynedd rwan. A fedrwch chi gweld o'r ffigurau yn cymharu 2019 i lle da ni rwan yn 2022. Mae'r tyfiant yn beth da ni wedi wneud yn anferthol. Ella rwla i edrych yn yr adroddiad ydy tudalen 94 yn y papura, neu tudalen 24 yn yr atodiad i hun, yr adroddiad. So be newch chi weld ydy, mae yna dipyn o tyfiant enghraifft. Faint o negeseuon da ni'n rhoi ar cyfryngau cymdeithasol. Hefo'r un adnoddau yn 2019 oedd o'n 904, erbyn 2022, 3,338. So mae hwn yn real sut mae pethau di newid o ran y ffordd da ni'n cyfathrebu. Ar y tudalen nesaf, enghraifft arall ydy cyfanswm y nifer o weithiau da ni'n ymgysylltu. So mae hyn yn ar y cyfryngau cymdeithasol, faint o pobl sydd yn gwneud like, neu hoffi rhywbeth, neu ymateb i rhywbeth da ni wedi rhoi ar y cyfryngau cymdeithasol. Yn 2019, y cyfanswm oedd 88,000 ac erbyn rwan, da ni ar 248,000. So, huge o tyfiant. Ond mi gathon ni oedden ni bach yn enthusiastic, dwi'n meddwl, pan oedden ni'n gosod y targedau yma. So nathon ni osod y targedau yn ystod just ar ôl cyfnod Covid. A fel da chi'n gwybod, mi oedd y tîm cyfathrebu yn brysur iawn yn ystod cyfnod Covid, efo bob dim oedd yn mynd ymlaen yn y parc. So mi gathon ni bach o blip lle nath yr cyfryngau tyfu yn anferthol yn ystod Covid, a rwan da ni'n dechrau dod yn ôl i normality erbyn hyn. So dwi'n meddwl be da ni wedi dysgu o gosod y targedau yn y cyfnod yna ydy, da ni angen bod bach mwy realistig ar y tyfiant dros y blynyddoedd nesaf, rwan da ni'n ôl i ryw fath o normal. Be arall swn i'n licio just tynnu'ch sylw chi at ydy capacity. So dwi'n meddwl mae'r holl adroddiad yn cyfeirio at y ffaith da ni wedi medru wneud pethau'n wahanol ac yn well a di gallu tyfu just drwy wneud hynny. Ond mi fydd na issues o capacity yn dod yn ystod y flwyddyn nesaf. So mae'r swyddog da ni wedi cael mewn lle dros dro hefo arian Llywodraeth Cymru. Mae o wedi bod mewn lle am 2 flynedd yn gwneud y gwefan newydd. Mae contract o'n dod i ben yn mis Gorffennaf, so mae hwnna'n mynd i greu problem i ni. A dwi'n gwybod mae'r tîm rheoli a finna'n gweithio ar be fedrwn ni'n gwneud i ddatrys yr issue yna ar hyn o bryd.
Ac yn amlwg, fel ydych chi'n gwybod, fyddai'n gadael y parc yn diwedd mis Ebrill, felly eto mae hwnna'n creu issue, ond eto mae'r tîm rheoli wrthi'n kind of paratoi at y dyfodol o ran hynny. A dwi'n meddwl, beth sy'n bwysig i cofio, dwi'n meddwl da ni wedi creu sylfaen rili da yn fyma, ac mae gennym ni sgiliau ffantastig yn fewnol o ran yn swyddogion ni. Os da chi'n edrych ar enghraifft, y gwahaniaeth rhwng ymgyrch yr ha yn 2021, lle oedden ni'n defnyddio sgiliau mewnol ni, ac nath hwnna costio ddim llawer o gwbl. A wedyn edrych ar ymgyrch yr ha yn 2022, lle nath ni weithio efo'r ddau parc arall a defnyddio asiantaeth allanol, hefo arian gyn Croeso Cymru, fod y canlyniadau'n da hefo'r asiantaeth, nath ni actually gael ffigurau llawer uwch yn defnyddio'n tîm mewnol ni. So dwi'n meddwl y gwers i ddysgu o hwnna ydy, mi fedrwn ni wneud pethau gwych hefo'r sgiliau sydd gennym ni yn fewnol, ac wrth i ni kind of datblygu yn kind of staff ni ymhellach, fedrwn ni wneud mwy a mwy, a fedrwn ni wneud hynna mewn ffordd sydd yn kind of creu value for money really da. Ond just bod yn realistig o ran be fedrwn ni cyflawni hefo just y staff sydd gennym ni, sef 2 neu 3 mewn ffordd, yeah? So mae yna kind of rhyw fath o ceiling i hynny, dwi'n meddwl. Iawn, a wedyn just highlights o blwyddyn dwytha, just pethau i nodi. Da ni'n amlwg di lawnsio'r gwefan newydd, so cyffroes iawn efo hwnna. Dwi'n really falch efo sut mae'n edrych yn really slick, achos nath ni ail wneud y brand fel da chi'n gwybod. Da ni wedi cael adborth da iawn, a rwan mae pethau'n just llawer haws i ffeindio. Yn amlwg mae yna dal kind of tweaks a falle yn mynd ymlaen, ond dwi'n meddwl kind of be oeddwn ni'n trio cyflawni hefo'r gwefan oedd dangos mwy o kind of y suite o pethau sydd yn neud y parc yn arbennig, o'r kind of treftadaeth iaith diwylliant i'r bywyd gwyllt. A mae just y kind of y naws y lluniau da ni'n defnyddio yn cyfleu hynny'n llawer wallt rwan, dwi'n meddwl. Mae yna lot o hyfforddi staff wedi bod yn mynd ymlaen. Dwi'n meddwl, da ni ddim just yn defnyddio'r tîm cyfathrebu i gyfathrebu. Da ni'n defnyddio pawb ar draws yr awdurdod, gynnwys chi fel aelodau. Felly mae cynnig yr hyfforddiant yna, lle mae'n staff ni yn kind of really glir pan maen nhw'n gwneud cyfweliadau ynglyn â'r negeseuon i cyfleu, y ffordd maen nhw'n dod ar draws yn really pwysig. So mae hwnna di really helpu, dwi'n meddwl, hefo hyfforddiant ac kind of cynyddu capacity. Mae'r gwaith ar enw'r Wyddfa ag Eryri, os da chi'n mynd i tudalen 88 ar yr adroddiad ag tudalen 18 y papura, tudalen 18 yr adroddiad ei hun, newch chi weld be oedd yr posts mwyaf poblogaidd blwyddyn dwytha, ac mi oedd y rei ar yr enw'r Wyddfa ag Eryri, probably y peth sydd wedi denu mwyaf sylw yn y 10 mlynedd dwytha o'r parc. Oedd o'n hyd yn oed mwy o sylw na pam nathon ni newid pen y pas yn pre-book, ac mi gath hwnna lot o sylw. Ac oedd o'n ofnadwy o positif hefyd, dwi'n meddwl dyna beth sy'n bwysig i bwysleisio. Erbyn kind of diwedd y diwrnod, oedd y tîm di kind of just sefyll yn ôl o'r cyfryngau cymdeithasol, achos oedd yna gymaint o pobl ar y cyfryngau yn kind of pwysleisio pa mor briliant oedd y penderfyniad, ac fod na 1 neu 2 o bobl yn amlwg yn kind of negyddol am y newid, mi oedd na gymaint o kind of push o'r ochr positif o pethau, oedd hwnna'n cael ei kind of gwrthdeud mewn ffordd. So, dwi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn ffantastig i profile y parc, a ddylsyn ni fod yn really, really falch o'r newid yna. Yn amlwg mae yna dipyn o waith i kind of gwireddu bob dim o'r kind of newid yna, ond ffantastig o waith ar hwnna, dwi'n meddwl, gen y parc i gyd. Dwi wedi sôn am yr ymgyrch 2022 yn barod. Be da ni wedi dysgu o gweithio efo asiantaeth, mae yna kind of 1 neu 2 o bethau nathon ni wneud yn wahanol drwy gweithio efo nhw. Enghraifft, oedden ni yn gallu talu am erthyglau yn y Daily Post, oedden ni'n defnyddio influencers am y tro cyntaf erioed. So da ni'n mynd i
dysgu'r o'r elfennau yna, beth da ni wedi dysgu o gweithio hefo asiantaeth allanol a defnyddio'r gwersi i adlewyrchu beth da ni'n neud blwyddyn yma efo ymgyrch 2022. Ond byddwn ni'n neud hwnna'n fewnol. Fel nes i sôn o blaen o ran dwi'n meddwl mae gen ni'r sgiliau da iawn i gallu neud hynny, so mae Ioan Gwilym yn arwain ar ymgyrch 2022, sef yr yrru ni 2023, bach o ring i hwnna. Ac yn ola, jyst pethau pwysleisio ran 2022, mae'r cynllun llys genhadon, lle da ni'n defnyddio busnesau allanol, maen nhw'n gallu ddod yn llys genad y parc, mae yna modiwla ar-lein, mae yna bathodynau a sticeri i gael i ddod yn llys genad. Mae yna bron i 800 o llys genhadon rwan, a be mae hynna'n neud ydy, mae gennym ni essentially 800 o pobl allan yna yn deud wrth pawb ynglyn â'r parc a'r holl negeseuon dwi wedi sôn am yn y cynllun cyfathrebu ag ymgysylltu. So mae hwnna'n pwerus iawn, ddylsyn ni ddim jyst meddwl na jyst ni sy'n gallu cyfrannu at y ffordd da ni'n cyfathrebu ag ymgysylltu. A wedyn, jyst un bach ydy'r podlediad o parc, os da chi heb wrando ar hwnna, mae yna podlediad yn mynd allan yn fusol, a da ni'n siarad i cymeriadau gwahanol. Mae hwnna wedi dod yn boblogaidd iawn, a da ni o hyd yn edrych am straeon diddorol, pobl diddorol i gyfweld. So os gennych chi syniadau, please cysylltwch efo Ioan Gwilym ar hwnnw. So, argymellion, yn yr adroddiad, dwi'n sôn am pethau da ni'n mynd i tweakio neu wneud yn slightly gwahanol blwyddyn yma. So, yr ymgyrch yr hân, nawn ni wneud hwnna'n fewnol. Da ni'n mynd i roi mwy o emphasis ar rhai o'r rhinweddau arbennig sydd ddim cweit yn dod i'r brig ar hyn o bryd. Da ni'n mynd i weithio ar tyfu Instagram, ond gai nodi pan nes i sgwennu'r adroddiad yma, oedden ni'n sôn am tyfu TikTok hefyd, o ran ymgysylltu efo pobl ifanc. Dwi'n meddwl fydd rhaid i ni cymryd cam yn ôl o'r platfform yna, yn amlwg efo'r newyddion dros yr wsos neu 2 dwytha. Da ni yn edrych i fewn i datrysiadau o capacity, gweithio mwy hefo'r adran cynllunio ag hefo plas o ran be fedrwn ni wneud yn fwy i roi straeon positif allan, yn wedig o ran cynllunio, bod yn proactif ar hwnna. A gweithio mwy i dyfu yn llys genhadon ni ag yn capacity gwirfoddolwyr ni. So fel welwch chi o'r argymelliad, dwi'n chwilio i chi archwilio a trafod yr adroddiad blynyddol ag dwi'n hapus i gymryd unrhyw cwestiynau. Diolch. Iawn, diolch Helen. Eto, diolch o'r iawn yn dwaith, fel ti'n neud o hyd. Diddorol iawn, ystadegau diddorol iawn yn yr adroddiad. Diolch i chdi a'r tîm am y gwaith calad da chi'n neud bod tro, Helen. Diolch fawr. Na i agor o'r llawr rwan, mae Dilwyn am gychwyn, dwi'n meddwl. Wel, gael ei gyda diolch Helen am yr adroddiad. Dwi'n siŵr iawn. Be oedd yn croesi'n meddwl i. Dwi'n siŵr iawn lle dwi fod i nebu wan efo mics, fel Helen bod yn fel yn iawn ni. Ia, be oedd i ymweld drwy'r stadol ag sy'n rhywbeth da, ond yn gyfle i bobl wirfoddoli ac ifanc a hyn o fewn y parc. Ond be, os ni'n licio bod a gofyn y cwestiwn dwi'n mynd anelu na ddim byd, paent o'r gyfle ydych chi fel swyddogion y parc yn gael o fewn ysgolion uwchradd Sir Conwy i hybu y cyfleon sy'n yna a ydych chi'n teimlo bod na digon o ymwybyddiaeth o fewn, allai feddwl am ddwy ysgol yma, Dyffryn Conwy a Tref Conwy sydd hefo llawer o disgyblion yn byw o fewn y parc. Gofyn ydw i, ydych chi'n teimlo ydyn nhw yn ddigon ymwybodol o cyfleon gyrfaoedd sydd yna ar gael. Diolch Dilwyn. 2 peth o fyna. Felly mae yna gwaith yn mynd ymlaen ar draws yr awdurdod o ran ymgysylltu hefo ysgolion, lle yn y gorffennol oedden ni'n neud o'n benodol drwy'r hen adran addysg. Rwan mae'n rhywbeth mae swyddogion i gyd yn cael ei annog i wneud. Sydd yn gret achos mae pobl yn cael blas gwahanol o'r holl pethau gwahanol mae'r parc yn neud, yn wedi o ran y prosiectau sydd yn mynd ymlaen. Mae gennym ni swyddogion sydd yn mynd i'r ffair Gymraeg swyddi yn Prifysgol Bangor,
Dwi'n mynd ymwybodol unrhyw beth benodol da ni'n neud o ran kind of swyddi yn ysgolion, ond na i nodi hwnna, achos mae hwnna'n pwynt diddorol, dwi'n meddwl. Diolch. Diolch, Elen, diolch o'r iawn. Iawn, Dwyn. Da ni, Dilys. Helo, diolch. Helen, diolch yn fawr am yr adroddiad yma blynyddol mewn wych y ran y gwaith ac yn dod o'r cefndir yma'n hun lle wirioneddol gydymdeimlo efo stryglo efo capacity tra bod ni'n byw mewn always on 24/7 ar gyfer y cyfryngau cymdeithasol a creu cynnwys sydd yn mynd i sefyll allan i wneud bobl ddilyn ni. Felly mae'r engagement a'r holl metrics yn wych ar gyfer hynny. Un cwestiwn oedd gennau, jyst, da ni wedi bod yn trafod yn amlwg tan y bwlch ar ysgwrn o ran marchnata, ac yn amlwg eisiau marchnata ar gyfer fwy o bobl i ddod ar y siwrne efo ni fel gwirfoddolwyr. Wyt ti'n teimlo bod yna ddigon o capacity sicrhau bod elfennau marchnata digidol ar gyfer yr meysydd yma ddigonol o fewn y capacity i ddod lle? Marchnata'n benodol sôn am creu cynnwys ar gyfer y sianela yma, achos i'n gwybod mae'n dim jyst y mater o jyst cael fideo'n barod, mae'n cymryd lot o amser i wneud hynny. A jyst rhyw bryder dwi bod y capacity ddim yn mynd i fod yna i gefnogi i weld lle da ni eisiau bod o ran marchnata yr ysgwrn hyd yn oed mwy nag ydyn ni'n neud rwan a plant tan bwlch. Ie, diolch Delys. Dwi'n gwybod mae'r ysgwrn hefo capacity penodol maen nhw wedi bod yn defnyddio ar wahân i'r adran ymgysylltu i wneud gwaith marchnata. So dwi'n meddwl mae hwnna wedi bod yn help mawr ac yn rhywbeth i feddwl am at dyfodol hefyd ydy fod ni'n dod â capacity ychwanegol i fewn i nain allanol neu fel project i gallu wneud y gwaith yna. Dwi'n meddwl y peth arall i feddwl am hefyd ydy just o ran yr ysgwrn, pwy ydyn ni'n marchnata i, achos dwi'n gweld cyfleoedd i gallu marchnata i cynulleidfaoedd gwahanol, achos dwi'n meddwl weithiau, da ni'n gwybod fod gen ni diddordeb yn ein diwylliant a'n treftadaeth ni, ond sa chi'n synnu faint o bobl tu allan ni i'r diwylliant y parc sydd hefo'r diddordeb yna, a mae o just yn sut da ni'n fframio hwnna mewn ffordd sydd yn kind of tynnu nhw i fewn. Achos pan mae pobl yn ymweld ar ysgwrn, maen nhw'n gweld pwy bynnag ydyn nhw, maen nhw just i syrfdanu hefo pa mor arbennig ydy'r lle. Felly sut ydyn ni'n cyfleu hwnna i rywun sydd ddim yn dall y diwylliant, sydd ddim kind of di bod i'r ardal o'r blaen. So dwi'n meddwl mae yna cynulleidfa hyd yn oed mwy yna fedrwn ni ddenu yn sicr. Diolch, Elen. Iawn, Dilys, da ni mlaen i Tim, di nesaf, dwi'n meddwl. Diolch yn fawr, Cadeirydd. Mae rhaid i ddweud, mae'r adroddiad yn ffantastig. Dwi wrth y modd efo i weld faint o manylder sy'n yna. Ac i fi, mae'n edrych fel, ni'n cyrraedd lot o'r nodau da ni wedi rhoi lawr yma yn y gefndir. Unig peth dwi'n siarad, mae'n greu cael y metrics mae gyd. Ydyn ni efo unrhyw syniad os da ni'n cael, mae'n wastad ddadl rhwng quality a quantity. Mae gen i lot o bobl yn edrych ar safle yna. Os gen i unrhyw syniad hefo am edrych yn fanwl ar y sylwadau, pa fath o impact da ni'n gael trwy hein. Mae'r ambell, i fod yn blunt yn dod, ambell yn nytar yn dweud pethau maen nhw eisiau dweud. Ond ydyn ni yn gwneud sicr bod ni'n gael beth da a dysgu hynny am y beth da ni'n gwneud yn dyfodol halen. A cwestiwn ola sgynna i ydy influencers, ydyn nhw werth y hassle? Ac os dyn nhw yn, mae'n y pethau fel i fi, fel rhywun sy'n arwain bobl yn y mynyddoedd o bethau fel yna, mae'n ddipyn o pobl fysa'n gallu galw hynna'n influencers i fi yn creu berygl mawr i bobl yn y mynyddoedd. Yn arbennig rai sy'n mynd i fyny crib goch yn eiran trainers a bethau fel yna. Oes gen ni ffordd i ganolbwyntio ar hynny i wneud sicr bod y diolgelwch yn rhywbeth da ni'n edrych yn well yn llefydd fel crib goch yn arbennig. Diolch. Diolch, Tim. Len? Diolch, Tim. O ran yr cwestiwn ynglyn â adborth, fedra i ateb y cwestiwn o ran canolfanna ymwelwyr. So be da ni wedi bod yn wneud blwyddyn yma ydy gweithio ar cael
pobl i ymweld hefo'r safleoedd heb i y staff sy'n gweithio yna wybod, ac wedyn roed adborth i ni ar hwnna. Wedyn fyddwn ni'n defnyddio'r adborth yna i kind of tweakio a gwella'r gwasanaeth lle da ni'n cael yr adborth fod angen neud hynny. Fedra i ddim ateb y cwestiwn o ran yr ysgwrn a plas. Dwi'n yn gwybod os ydy John neu Iwan yn gallu ateb y cwestiwn ar hwnna. Diolch Elen. Gai dod i fan o'r pwynt Tim, sef be di effaith hyn, dwi'n meddwl o'ch chi'n gofyn, dwi'n meddwl oedden ni wedi dechrau ar y llwybr yma cyn i Covid dorri allan, a dwi'n meddwl bod y cyfryngau cymdeithasol ni, benodol yn Eryri, wedi bod yn allweddol yn cael y prif negeseuon allan yn ystod Covid. A siampl mwy ffocus wedyn o'r penoddiad ar trefniant talu ymlaen llaw i fewn i Pen y Pas, a nath o hwnna trwy tîm Helen wedi bod yn hynod lwyddiannus, a nath ni weld yr problemau traffig yn diflannu bron, ond dim yn gwybod, mae hwnna i gyd i lawr i gyfarthrebu clyfar, lle dwi'n meddwl Helen eisiau ychwanegu at hwnna. Na, cytuno'n llwyr, da ni'n gyfathrebu'n clyfar iawn. Diolch, Emyr. Dwi'n meddwl mae cyfathrebu yn gallu cael effaith mawr ar pobl os mae'n cael ei wneud yn y ffordd iawn, ond yn mynd yn ôl at pwynt Delyth, mae rhaid i ni fod yn realistig o ran beth yw'r capacity sydd gennym ni, a faint da ni yn gallu dylanwadu enghraifft ar ymddygiad pobl sydd yn ymweld â'r parc. Yr ail pwynt oedd gen ti, Tim, o ran influencers, dwi'n meddwl mae gweithio hefo'r asiantaeth allanol di dysgu lot i ni. Felly, mae yna ddoi ffordd i weithio hefo influencers, dwi'n meddwl. Y ffordd cyntaf di lle ti'n talu nhw, a dyna be nath yr asiantaeth wneud. Ac o'n i ddim yn impressed iawn efo'r results gathon ni o hwnna. Y ffordd arall ydi meddwl, wel, mae gennym ni brand ffantastig yn y parc, a mae pobl eisiau gweithio hefo ni. Felly, mae Iowan Gwilym wedi mynd ati i chwilio am pobl sydd yn adlewyrchu be da ni eisiau adlewyrchu yn y parc cenedlaethol, ond hefo dipyn o ddilynwyr ar y cyfryngau cymdeithasol. So, dyna be di influencers mewn ffordd. A di mynd atyn nhw a gofyn os maen nhw eisiau cydweithio efo ni at ymgyrch yr haf blwyddyn yma. A maen nhw gyd i dod yn ôl yn mwy na bodlon i gweithio hefo ni, oherwydd mewn ffordd be da ni'n gallu cynnig, sef brand y parc. So dwi'n meddwl, a maen nhw'n hapus wneud am ddim hefyd. Felly dwi'n meddwl mae yna ffordd i weithio efo influencers sydd yn gallu fod yn positif iawn a cael y negeseuon ni allan yna mewn ffordd ehangach. Ac mae yna ffordd i weithio efo influencers sydd ddim yn cyflawni, a mae jyst ynglyn â bod yn ofalus wrth mynd ar y siwrna yna. Diolch Elen. Cyn i mi basio Ifar, wedyn i John, mae Iwan eisiau jyst dod i mewn am munud. O'n i'n cael yn dweud y gohoddedd i ni ymateb ar safbwynt plas. Dwi'n meddwl bod yna ddau fath o gynulleidfa efo'r plas, sef pobl sydd yn defnyddio fatha gwelyau brecwast. Da ni sgwrs yn edrych ar hwnna, a'r feedback da ni'n gael o safleoedd fatha'r booking.com, a dim ond rhoi syniad i ni lle da ni'n mynd o'i le, be da ni'n gwneud yn dda, a da ni'n gallu gweithredu ar hynna. Da ni hefyd wrth gwrs yn edrych ar gyfleoedd newydd, ac yn hynna beth dwi'n ymwybodol wan gwaith efo Iowan Gwilym fysa'n medru'r arwain at farchnad newydd i ni yn y plas, ond mae'n beth bach rhy gynnar i ddweud sut fydd hynna yn gweithio allan, gan mai megis cyfbyn ar y broses yn edrych o bryd. Diolch. Iawn, diolch Iwan. Diolch fawr. Ifar? Ie, bore da. Diolch Cader, a diolch i Helen am gwaith o ansawdd mor uchel. Mae'r adroddiad yn wir yn beth i ymfalchio, chwarae teg chi. A ni jyst yn sbio ar ystadeg yr podlediad Eryri. Mae hynny'n anelu fi i meddwl, a dwi dweud hyn yn y gorffennol o blaen, bod y reels rwan yn dechrau cymryd drosodd. Mae plant gyd efo'u trwynau yn eu ffôns, a maen nhw sbio mwy ar reels na ar teledu ar hyn o bryd. So ydy hynny, Helen, di cael ei ddatblygu. Dydy sôn am TikTok, mae hwnna off y menu ar hyn o bryd.
Ond os yw rhywbeth o waith at trio roed rhywfaint o wybodaeth ar Reels, cos dyna be mae plant yn gwrando ar, dyna cwestiwn cyntaf. Diolch. Diolch i fawr. Ie, yn sicr, felly un o'r pethau da ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar blwyddyn yma ydy Instagram. Da ni'n gallu gweld fo'na tyfiant mawr yn Instagram dros y blynyddoedd dwytha. Ac mwy na dim byd hefyd, yn gyffredinol mae o'n platfform positif iawn sydd yn wahanol i Twitter a Facebook. Felly mae o'n platfform neis i ni weithio ar. So ie, da ni'n dechrau wneud mwy o waith ar hwnna, a be dwi wedi bod yn trio wneud ydy gweithio efo'r tîm i datblygu'r sgiliau ar yr ochr yna o pethau hefyd. So ie. Dyna fo, brilliant, diolch yn fawr. A'r ail gwestiwn ydy mwy wneud efo llys cynhadon. Os yw rhywbeth o waith i cael ei wneud efo trio wneud rhywbeth cysylltiad efo'r chweched flwyddyn yn yr ysgolion yn Gonwy a Sir Gwynedd ynglyn â'r cwrs llys cynhadon. Dwi'n gwybod bod lot o ysgolion yn cynnig pethau fatha Duke and Westminster. Os yw rhywbeth o cyswllt bendant wedi cael ei wneud efo'r chweched blwyddyn? Cos dyna'r oedran dyn ni eisiau trio dal deud gwir. Hwna di Generation Y neu Z, Dywan. Dywan X. Z, dwi'n meddwl, ie? Z, Dywan. Gen Z. Gen Z. So, os e waith wedi cael ei wneud efo cysylltu efo'r Generation Z? Dyna cwestiwn. Ie, dwi'n meddwl mae hwnna'n pwynt really da o ran yr cynllun ambassadors, ac o be dwi'n ymwybodol o, mae rhan fwy o'r gwaith wedi bod yn kind of focused yn fwy ar busnesau na pobl lleol, ond na i edrych i fewn i hwnna o ran kind of yr chweched dosbarth yn sicr. Diolch. Iawn, diolch fawr iawn. Diolch i fawr, diolch Elen. John Byw, Lisa? Ie, diolch yn fawr iawn i chdi, a diolch yn fawr iawn i Helen am yr adroddiad da fel arfer. Ie, mod i'n wedi cael cefnogaeth ar awdurdod i gyd, gyda newid yr enw, mae'n siŵr wedi dod ag Eryri i olwg pawb erbyn hyn, a hyd mae Sela Newydd rwan, y Mawrys Sela Newydd eisiau newid llawer iawn yr enwau Sela Newydd i'r Mawri fel sydd wedi digwydd yn Eryri. Felly, ia, dwi'n falch efo o ddim jyst yn Gymru fod o'n mynd drwy'r byd mewn ffordd. A di dod ag Eryri, fod i wlad gwahanol, fod gen i'n iaith gwahanol, ddim jyst i Gymru, ond drawd y byd fyd. A ni'n edrych ar TikTok, fod yn lawr o fans o TikTok. Yna 46,000 wedi licio fo ar TikTok. A wedyn mae hwnnw'n dangos, hwnnw ydy'r un mwyaf adnabyddu. Hwnnw ydy'r un mae'r rhai ifanc i gyd yn edrych ar mewn ffordd. Felly, na, efo hynna i'r, diolch yn iawn i chi. A rhaid ni'n defnyddio mwy o'r cyfrangau cymdeithasol yma. Mae ffordd ymlaen, os ydych chi eisiau'r byd oedd yma, rhaid ni'n fynd at y byd a dangos beth sy'n gyda ni hefyd. A bod yn symud ymlaen. Diolch John. Diolch yn fawr John. Wrach gan i lot yn dod drosodd o China nôl yn newyddion o TikTok. Iawn Helen, diolch yn fawr iawn ti am yr adroddiad Helen. A dyn, da ni pawb yn derbyn yr adroddiad gyn Helen, pawb yn hapus fo hwnnw. Da ni i'r dim. Da ni diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr. Reit, ymlaen i eitem 10 gwan. Cofnodion rheoli Plas Tan y Bwlch. A Tim, chdi sy'n adrodd ar hwnna, plis? Jyst redeg drwy rai pethau. Yn amlwg, da ni wedi clywed am y sefyllfa ariannol yn gynharach, a i ddim mynd i mewn i hwnna'n fanol. A mae'n gyfarfod o'r grŵp ar ôl hwn pnawn yma i drafod pethau'n bellach. Rai pwyntiau big allan. Gawson nhw dipyn o draffaeth flwyddyn yma eto, o flwyddyn dwytha eto efo Red Bull. A da ni wedi gwneud y penderfyniad, da ni eisiau nhw yma eto oherwydd y difrod oedd i gael ei wneud a hefyd y risg i'r dyfodol, felly mae hwnna'n rhywbeth sy'n digwydd. Maen nhw wedi golli deposit a maen nhw wedi dalu am y difrod gafodd ei wneud yma. Ac o'n i'n siomedig iawn i clywed bod y staff yn ofnus o bod yn y building efo nhw yn y nos yn arbennig. Felly dwi'n falch iawn i weld bod nhw'n mynd o yma. Mae'r sefyllfa efo'r cynllun hydroelectric yn wella, mae'n gweithio'n well o beth dwi'n deall. Ond mae yna ddal costa sydd wedi dod i mewn o ran cynnal y gronfa dŵr. Mae gen i gronfa dŵr lle Mair efo dam arno fo. Mae rhaid ni edrych ar ôl hwnna o ran gyfraith wlad. Mae'n bwysig iawn bod yn gwneud hynny, a mae'n gosta sylweddol yn ddod efo hwnna wedyn.
Da ni gyd yn gwybod am y challenge sydd wedi bod a sydd am ddod i torri costau a codi incwm. Mae lot o'r pethau dyn ni'n gwneud y genedlaethol wedi gyfrannu at hynny, ond da ni'n ffeindio fo'n anodd iawn i wneud toriadau'n cost a hefyd godi'r incwm yn Plas Dan y Bwlch. Mae'r costau cyfalaf yn sôn building fel yma, mae'r adroddiad da ni wedi cael ei wneud ar y building a waith da ni wedi bod yn wneud efo pobl sy'n edrych ar ôl wneud waith ar y buildings o'r rath yma yn dweud i ni, da ni'n sôn am gostau rai ganodd y miloedd i gael y lle yma i sefyllfa lle mae'n gadw dŵr allan a'r gynesrwydd i mewn yn y ffordd ddylse fo wneud. Diolch y building sydd wedi cael ei wneud yr ore, sy'n synnu fi efo faint o fath bobl nad adeiladu fo. Yn amlwg yn rhyw Jerry Builders wedi bod rhan y cefn yn arbennig yn gwneud pethau. Mae'r challenge o Covid, chwyddiant a peth bynnag sy'n dod nesaf wedi bod yn un fawr i Plas Dan y Bwlch, a mae wedi hitio'r incwm a hefyd be arall da ni'n gallu gwneud yma. A mae hefyd challenge sylweddol wedi bod efo staffio i recrwtio staff, cadw staff a rai pethau eraill wrth staff mwy diweddar. Mae cyfarfod pnawn yma am un bod hi'n go anodd, dwi'n sicr. A da ni am adrodd yn ôl i'r bwrdd llawn yn Ebrill efo awgrymiadau a ffordd fel sy'n ni'n mynd i mewn o'r Plas. Iwan, oes yna beth chi eisiau ychwanegu ar hwnna? O'n eitha gyffredinol am bethau. I crynhoi'r sefyllfa, dyma'r pwynt sy'n ni'n mynd i wneud oedd bydd yna gyfle i'r awdurdod llawn drafod opsiynau ar gyfer Plas yn yr dyfodol agos. Ond dwi ddim yn gallu pwysleisio mwy, mae o'n anodd iawn. Mae'r sefyllfa yna'n bregus iawn, mae gennym ni incwm sydd ddim digon i gyfer y gostau ni, mae gen i costau sylweddol i cynnal y building a penderfyniadau anodd i wneud. Felly, a'i edrych ymlaen, a ddim edrych ymlaen i drafod y peth efo chi'n Ebrill. Tim, dwi'n siŵr o'ch chi. Gael cwestiynau yn rhyw fath gan yr aelod ar bwrdd. Diolch yn fawr, Tim. Diolch. Oes na gwestiwn gan rywun i Tim? Na? Dwi'n siŵr, ydyn ni ddibynnu yna chi'n neud eich gorau ar y Plas yn y cyfarfod nes ymlaen. A diolch yn fawr iawn am eich gwaith o Tim ac o'r criw sy'n ynglwm ar Plas. Ddiolchgar iawn i chi. Na ni mlaen i eitem 11 felly, adroddiad cyfarfod y grŵp rheoli asedau ac yn alwyd at 30 o dachwedd. Tim, chdi sy'n adroddiad troia? Iawn, diolch yn fawr. Dwi jyst cymryd drosodd yn y gyfarfod yma nes i wneud y gadeirio o'r grŵp yma. Mae'r adroddiad o flaen chi, a i jyst pigo un o ddau o pethau allan, dwi'n meddwl sydd angen chi bod yn ymwybodol amdan. Dwi wedi sôn am Llyn Mair yn barod. Mae'n issues efo'r seiffon sy'n rhywbeth i helpu os da ni'n cael glaw mawr fel sy'n digwydd dyddiau yma i gael y dŵr allan yn saff. Mae'r gronfa yma yn cael ei edrych ar fel un risg uchel. Dim oherwydd mae'n bregus, ond oherwydd beth sy'n o dan fo. Fel da ni'n eistedd rwan yn Plas a llefydd eraill lle mae pobl yn bwyta byw. Felly mae yna risg i bobl os di rhywbeth drwg yn digwydd i gronfa dŵr ar wal sy'n dal y dŵr yn ôl fanna. Felly mae hwnna'n rhywbeth wnaethon ni drafod yn fanwl. Da ni'n edrych i mewn i cael y seiffon yma sy'n gallu gael y dŵr o'na'n gyflym. Rhywbeth tebyg iawn i be. Daethon ni drafod yn Llyn Celyn diweddar, ond ar graddol o'r llai. A mae'r gostau yna'n sylweddol. Da ni hefyd wedi sôn amdan yr adeilad yma. Dwi wedi twtsio'r hyn o flaen, ond mae'r drafodaeth wedi mynd ymlaen efo cadw a'r pethau fel, a da ni'n gallu rhoi mwy o blwm i mewn a cadw y capiau mewn un ffordd neu llall. Hefyd mae'n issues efo'r chalets a'r ffyrdd a pethau fel yna'n gafodd i drafod. A chafodd Eryri dod i fyny am y newyddion eitha da bod yna ddim mwy o dinistriad, ddim mwy o y building ei hun, ddim di rywio llawer yn meddwl lle mae o yn syndod. Ond mae'r pres llywodraeth efo ffens rownd efo yna i ni wneud waith ar hwnna. Da ni di edrych am datblygu cynllun 5 mlynedd a fwy ar edrych ar ôl buildings gynnu ni, a'r cyllid sy'n ôl i hwnna.
A da ni wedi ofyn i cael system goliadau traffig i weld pa sefyllfa mas gyda ni, be di'r level risk o cost a pethau fel yna, a hefyd sut mae'r adeiladau a'r eiddo gyda ni yn helpu ni cyrraedd ar be mae'r parc i fod yn cyrraedd, a pwrpasa'r parc genedlaethol. Athon ni drafod y tariffs yn y meysydd parcio, a sut dylse hynny bod yn edrych am beth sy'n digwydd efo Covid a chwyddiant a pethau fel yna. Felly dyna sut da ni yn mynd ar y moment. Da ni'n gallu weld fanna be da ni wedi apwyntiad nathon ni godi a nathon ni symud ymlaen ar, a hefyd mae'n sôn am y strategaeth yma i'r awdurdod sydd yn dod yn y dyfodol. Felly, diolch yn fawr. Unrhyw cwestiynau gan bobl hapus i basio nhw i Iwan i ymateb? Diolch yn Tim. Diolch am dy waith eto Tim, a waith am yr adroddiad. Unrhyw wedi sylwad oes, mae Jo yn dod i mewn o cwestiynau. Jo? Yeah, I just wanted to ask a question again about Plas Tan y Bwlch. I've just been having a look on the booking system, and I don't know whether it's purposely done or whether it's thought out, but you can't book one night, you have to book a minimum of 2 nights. Are you losing custom because of the lack of availability of one night stays? Yeah. Ond yn rhywbeth, da ni wedi bod yn edrych ar, mae'r gost o rhywun i mewn am un os yna, cost glanhau a bethau, mae'n balans da ni wedi bod gymryd, a dyna o'r penderfyniad ar y pryd, newid o i 2 noson. Ond mae'n rhywbeth da ni yn edrych ar ac yn gweld os oes o fwy o hyblygrwydd ydym ni'n gwneud. Stap sydd gennym ni. Are you able to see how many people have tried to book for one night and found it unavailable, or is that not something that you could see? Dwi'n meddwl bod yn bosib edrych ar hynna, ond ffordd da ni'n gallu gweld ydy pa mor brysur ydy hi, ac a gweld os oes o wahaniaeth wedi bod efo niferoedd sydd wedi aros yna ni. Dwi'n ni'n gweld pwy sydd wedi gwneud ymchwiliad i weld os ydyn bosib aros am un. Dydy'r system yn gallu aros am un. Brill, thank you. Okay, Joe, thank you very much. Sy'n rhywun arall i'w gwestiwn, sylwad? Na, pawb yn hapus. Gyda hynny, da ni ar cyfarfod i ben.